Муома хоһууна Семен Корякин оҕо сааһыгар эһэтэ тимири охсор, лыҥкынас тыастаах кытыастар кыымнаах ураты эйгэни үөскэтэр көстүүтүгэр умсугуйан, ол онтон уһанар идэни сэҥээрбит. Үс сыллааҕыта Тааттаҕа күтүөт буолан олохсуйуоҕуттан, тимири кытта алтыһар уустардыын эҥэрдэһэн, биир үксүн Эдуард Тарабукиҥҥа уһуйуллан, билиитэ-көрүүтэ хаҥаабыт, бу эйгэ кистэлэҥин биир-биир арыйыах баҕата баһыйбыт. Бэйэм да дьоммор атылыыбын кыралаан. Уонна хоро маҕаһыыннарга туттарабын, маҕаһыыннарга куоракка. Отон ол элбэҕи булбатах, отон кыратык туттарабын иһин биир. Пока туох хаҥа хайдан эрэр биһиги. Хаҥардыы аспыт күһүҥҥүттэн уһанан саҕалаатахпыт манна. Кыһаны оҥостон, хайаан, инструмент туруоран. Дьыала тэринэр суругун хамыһыйаҕа этэҥҥэ көмүскээбитин түмүгэр суос контрагынан көрүллүбүт 250 тыһыынчаҕа Семен Түөт дьоҕус станогу бытараххай уһанар тэрили атыыласпыт. Сотору бэйэтэ оҥорбут харчытынан молот булан таһаарбыт. Кэргэнин дьоно сатабыллаах уонна сайдар, айар-тутар баҕалаах күтүөттэрин өйөөн, бу күһүҥҥүттэн Семен Арианович уһанар кыһаламмыт. Манна Александр, Рафаэль диэн доҕотторун кытта үһүө буолан, күннэтэ уоту күөдьүтэн, кыстыгы лыҥкынатан, тимири ыллатар, сүрэхтэрэ сытар дьарыктаахтар. Холо мин таптайабын, Саша буоллаҕына чочулуур, аалар, хайыыр, тимирин оҥорор. Онтон Рафаэль буллаан уже тугун угун, кыынын тэнник. Баҕалаах буоллаххына холобур эн иһин биир тиһэҕин. Ол иһин сос контракт холобур миэхэ үчүгэй туох буолла эмиэ көмө старт буолла үчүгэй аһа. Мин дьиҥ с нуля аҕалаатаҕым дии. Тугум биир да инструменим суох этэ. Ону ол сос контрактан тэбинэммин таххаммын тирэнэн таҕыстаҕым дии. Семен Корякин тылыттан-өһүттэн тутта-хапта сылдьыытыттан кини кэҥиир сайдар баҕата түргэнник туолуоҕар уонна бөрө суола бэлиэлээх кини эрэ охсубут быһаҕын анаан үлэһэр киһи элбиэҕэр итэҕэйэҕин. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.